ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Mi oyente, bon nochi. Danki pa boso sintonia. Ku e pas di Señor sea ku kada ken ku ta den sintonia i naturalmente huntu ku bo famianan. Gilbert Espacia, bo ta ei komo promé hende. Danki pa bo sintonia. Bon nochi. Awe 23 di december 2021, Hugo Lopez na palabra pa solucion pa alcansa un nobo generacion. Awe programa number 162, 162, y esaki lo ta e ultimo programa pa e aña 2021. Daniel Antonio Mavares Delgado, buenas noches. Saludos para todos en Barranquilla. Pues, awe número 162, Hugo López na palabra pa solución pa alcanzar un nobo generación. Y awe Nos ke hasi un kambio atrobe, nos ke kuminsá ku e sinku preguntanan. Nos a nos a duna sinku pregunta den dos tanda. Awe nos ta trese e sinku preguntanan i e dichonan manera nos ta tin kustumber di trese. I despues nos ta bini pa e saludos, e komentario. i e otro puntonan ku nos tin pa bo awenochi. I ora nos papia riba sinku preguntanan, manera nos a trese den e dos último programanan, Ken nos ta? Ken abo ta? Ken ami ta? Chichi Antonia, bonochi. Danki pa bo sintonia. Ken abo ta? For di unda abo a bini òf for di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Di kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? Sinku pregunta ku nos por hasi na nos mes tur dia den kada situashon ku nos ta. Pues, ken nos ta, for di unda nos a bini, dikon òf pakiko nos ta aki, kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai. I huntu ku e sinku preguntanan, nos ta presentá mesora e dichonan, dispensa, e dichonan kaminda kada bia nos ta papia riba esakinan. Anto eseinan ta ojalá, ojalá, i awor ki mas fuerte ku nunka, ojalá, mare, mare nos tabata kapas di uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir, nos bienestar i nos bibamentu huntu lo ta. Basta nos uni forsa den amor pa otro, i e edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Pues si nos ke kambio, ke si nos ke kambio òf hasi kambio, nos mester ta bon eduká, nos mester ta bon informá. I esun ku ta bon eduká, esun ku ta bon informá, semper lo por ta bon. I esei tambe nos ta bisa. Pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Nos mester kambia nos mente. Nos mester kambia nos mentalidat pa en bèrdat nos kana manera nos mester kana. Marilyn Everfresh Walker, good evening. Greetings for everyone in Jamaica. Pues, eseinan ta esunnan mas prinsipal. Bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio. Anto ora nos kambia nos mente, nos mentalidat, nos forma di pensa, anto ora nos ta mira Kon mundu ta habri pa nos? Kon nos por hasi hopi mas tantu kos? Anto tur e kosnan aki, ora nos papia riba nan, nos por bisa, Nos por tur kos. Nos por tur kos, pasobra tur kos nos por. Tur kos ta posibel den e bida aki i nada ta imposibel pa nos logra. Anto ora nos papia riba tur kos nos por, tur kos ta posibel i nada ta imposibel pa nos logra, nos tin ku bisa basta òf solamente si nos ke. Basta òf solamente si nos ta dispuesto. Basta òf solamente si nos ta komprometé nos mes pa e kosnan ku nos ke hasi pa nos por logra nan tambe. Anto tur e kosnan aki nos por bisa den nòmber di Kristu Hesus, pasobra E a bai i El a manda pa nos e Spiritu Santu ku mester ta den nos. E Spiritu Santu ku mester ta den tur, den kada un di nos, den nos mente i nos kurason, pasobra einan nos ta mira ta ken nos ta, einan nos ta sa ta ken nos ta i ken e otro ta. Pasobra e amor lo sali, e amor lo mester brota i sali for di nos kurason i nos mente. Anto e ora nos por uni nos mes. Anto ora nos uni nos mes, nos ta uni nos mes den amor, pas i hustisia. Anto ta esei ta e fundeshi ku nos mester tin, e fundeshi, e baranka ku nos tin ku edifiká nos mes i nos pais riba dje, ku ta amor, pas i hustisia. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto i basta nos ta komprometé nos mes pa logra e vishon ku nos i e propósito ku nos tin den nos pa nos por logra. I aki atrobe nos tin ku bisa ku nos ta na Delta 92.7 FM i nos telefon di Delta ta tres bia ocho sero dos sero sero. Awe tambe nos por por yama pa duna bo idea, bo proposishon òf bo pensamentu. Esei ta posibel. Nos ta habri e liñanan Manera nos a bin ta hasi tur tur siman pa abo por trese tambe bo idea. Tambe bo por manda bo komentario riba e programa, bo pensamentu riba e programa, bo idea riba e programa. Tur ta bon bini i nos lo kontestá nan na su debido tempu. Manera si nos hasi el awe, pa e siguiente biaha nos lo trese e komentario i nos lo duna e kontesta tambe riba esaki. E otro punto, nos ta simultaneamente ku Delta sinku 27 83 56. I ora nos no ta aki den e programa, anytime Por yama na 527 8356 i por haña ami pa nos por papia, pa nos por dialogá riba e rumbo, riba e direkshon, riba e vishon ku nos mester tin pa nos por logra, pa nos por biba na drechi den e mundu aki. Nos mesora ta bai riba e pambianan. E siman aki Emily Bernardina ku ta yu di pastor Ludwig Bernardina a hasi aña djamars. Wilson Clemencia, ku ta suegro di Wewe Koos, a hasi aña ayera djarason 22. Mayan, mi bon amigu Jeffrey Corion, ku mi tin hopi tempu sin topa, Jeffrey Corion ta hasi aña i tambe Greta Martina ta hasi aña mañan djabièrnè. Pa tur esakinan, un bendishon di kurason. Amor, salú i prosperidat pa kada un di boso ku hasi aña i ku en bèrdat e aña aki bira mihó ku esun ku a pasa. Ku Dios bendishoná bosnan rikamente. Banda di esei, e siman aki nos tabata riba kaya i nos a enkontrá ku diferente hende ku nos a konosé, ku nos no a konosé pero sí ta skucha e programa i nos ta manda saludonan pa nan sigur. Jaime Mata, bonochi, saludos pa tur hende na Aruba. Margriet Telfer, bonochi, danki ku bo tambe ta den sintonia. E saludosnan Pa hendenan ku nos a topa, nos no ta bisa na unda nos a enkontrá òf topa nan, pero nos tabata den un kòmbersashon basta ameno ku kada un di nan. Ku ta Geoffrey Goede. Geoffrey Goede, nos a kòmbersá i nos a haña otro riba diferente punto ku nos a interkambiá kuné. Banda di Geoffrey Goede tambe nos a topa e rumannan Rodriguez, yunan di JJ Rodriguez ku ta ku tabata bisiña di nos. Nos tabata bisiña di otro den Awakatiweg ku ta Arthur i Marilyn Rodriguez. Tambe nos a topa dos hendenan ku nos no a konosé ayera nos a konosé nan ku ta Solange i Martha. Solange i Martha nos a nos a konosé nan i nos a tuma nan numbernan pa nos por manda tambe e programa pa nan kada siman. Nos ta kontento di esaki i nos ke un kordial saludo pa kada un, Geoffrey Goede, Arthur i Marilyn Rodriguez, Solange i Martha, i pa en bèrdat nos por tende e komentarionan di kada un di nan ora nan haña e programa òf ora nan skucha e programa ku nan por fasilitá nos tambe nan pensamentu. Saludos i forsa i dal bai dilanti. Ku Dios nos dilanti, ku esun ku a krea nos dilanti, Ku amor pa otro i union bou di otro nos por logra tur kos. E tópikonan pa awenochi lo ta e komentario, komentario di siman pasá. E siguiente ku ta e broche de oro mester ta e kompilashon di 2021. Naturalmente nos tin ku papia riba fe i speransa ku kada un di nos mester tin pa nos por logra nos meta, pasobra sin fe, sin speransa nos no ta logra. Anto manera e kantika ta bisa, no pèrdè speransa. No pèrdè speransa pa logra e propósito ku nos tin. Esei ta e puntonan, e tópikonan ku nos ke papia riba dje i nos ta bai e break mesora pa nos por bini bèk ku e tópikonan. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki pa bo pasenshi i indulgensia. E komentarionan di siman pasá no tabata hopi. Nos ta suponé i nos ta asumí ku e tabata na bo agrado i bo tabata di akuerdo ku e ponensianan ku a bin dilanti i Pa e motibu ei no ta tin hopi reakshon òf komentario. Pero nos tin tres komentario aki, un di Margriet Telfer, ku ta bisa nos, Bonochi Huug Lopez, ta hopi yu bo tin di Prins Bernhard School i ku bon resultado den bida. Nos a papia riba esei siman pasá i nos a tambe trese dilanti. e hendenan òf e muchanan di Prins Bernhard School ku awor ke a bira grandi i en bèrdat nan ta diferente kaminda na Hulanda, na Aruba, na Kòrsou, asta na Merka i ta bayendo den bon direkshon. I nos por bisa en bèrdat ku e señor, laga mi yam'el señor Consincion, ku ta direktor na Ombudsman a sali for di Prins Bernhard School. Esei nos tin ku bisa, ta p'esei mes nos tin ku yam'el awor señor Consincion. I esei ta un di e hopinan ku a sali for di Prins Bernhard School ku tambe ta huntu ku nos ainda. Awor aki nos tin un app group i mi tambe ta forma parti di e app group di e muchanan di Prins Bernhard School di e tempu ya, di antes. I dia 25 nos tin un enkuentro. Dia 25 djasabra anochi nos tin un komementu ku Un par di e hen e muchanan aki a organisá i nos lo ta presente huntu ku nan pa nos selebrá e enkuentro aki. I Margriet, danki pa e, no pa e rekordatorio, pasobra e ketu bai nan ta biba den nos mente i nos kurason. Pues, pues nos t'ei huntu ku nan i nos ke mira e e progreso i bienestar den kada un di nan. Ta p'esei nos tabata duna nan amor, duna nan atenshon i duna nan tur kos ku nan ta tin mester pa nan por krese bira grandi. I no lubidá e loke nos a siña nan ku tabata e kosnan bon. E otro komentario ta di Frankie Lopez, Hi Hugi, How do you do? I'm ready for your lecture bro. Éxito! Esei ta siman pasá. Nos ta verwacht ku e ta bini online tambe un djis aki. Danki Frankie. Kumindamentu na tur e amigunan na Groningen. I Gilbert Espacia tambe a duna manda un komentario kaminda e ta bisa, M'a lesa bo komentario di Kiratei. E ta hopi poderoso i ta basá riba tur bèrdat ku ta pasando den nos pais. Pues, mensahenan, nos ta yama nan awor mensahenan profétiko, pasobra nos a skibi nan den 2014, 2015, 2016, i tur e mensahenan ei nos por lesa nan, nos por sita nan atrobe awor aki. sin kambia niun kòma, niun punto, pasobra tur e kosnan ku nos a papia riba dje, ku nos a pone den nos mensahenan, tur ta konta awe tambe. Tur ta konta. I ta manera nos tabata mira delantá ku e kosnan aki lo sigui sosodé loke nos a pone den nos mensahenan. Pues, danki Gilbert pa e komentario di bo tambe. I esei tabata e komentarionan di siman pasá di e programa di siman pasá number un seis unu. I nos ta bin bèk un djis aki ku e tópiko di broche, e broche di di oro ku ta e kompilashon 20 21. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Victoria, victoria, victoria. Nos tin victoria ora nos hasi e kosnan pa logra e victoria. Anto nos por bisa ku nos ta vencedó, nos tin e victoria kaba. Esei nos mester kere den dje, esei nos mester tin den nos pa nos por logra. Anto ora nos papia riba kompilashon 2021, Atrobe nos por bisa ku nos a papia e kosnan aki delantá, i ata nan ta pasando, nan ta sosodiendo. tambe. Ojalá nos por a skucha, ojalá nos por a hasi i aktua pa en bèrdat nos drecha e pais nashon Kòrsou aki. Ora nos ta huntu, ora nos ta trahando huntu, koperando ku otro, hasiendo e kosnan pa otro, anto e ora nos ta logra e Kòrsou, e pueblo ku nos mester ta. Anto ora ei, ora nos wak bèk, nos tin un mensahe tambe ku ta papia riba e kosnan ei, pero nos ta bin kuné despues. Nos kompilashon di 2021. E promé parti di aña, e programa tabata basá mas tantu riba kambio berdadero, manera nos a bin ta trese dilanti tur siman ya pa tres aña kaba. E otro parti tabata nos a enfoká riba elekshon i e atvertensianan ku nos a duna durante e temporada di kampaña pa yega na elekshon. Anto aki nos por bisa ku nos a trata, nos a purba di hasi pa en bèrdat nos logra yega e kambio berdadero kaminda nos por biba na drechi ku otro. Pero hopi no a skucha òf No a komprondé e mensahenan ku tabata wòrdu duná. I ta p'esei nos ta den e chekumpé, ta p'esei nos ta den e buraku awe. Bebe Koos, bonochi, danki pa bo sintonia. Anto ora nos bira wak riba e mensahenan ku nos a duna, nos ke bai tras di e kortina pa mustra bo kiko nos a hasi pa en berdad logra e cambio berdadero. Nos a acerca pastornan pasobra nos a kere y nos ta kere ketu bay riba gobernacion pa pueblo, cu pueblo, dor di pueblo, pa en berdad pueblo haña e poder den su man i e poder pa aktua i pa yega na desishonnan ku nos mester yega n'e. I nos a aserká pastornan, keriendo ku pastornan tin e vishon pa en bèrdat yega na un direkshon pa nos por biba na drechi. Nos por ora, nos por hasi orashon na Dios, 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 pero si nos no aktua, si nos no hasi, nos no ta logra nèt nèt nada den e bida aki. I aki nos ta papia riba, nos a invitá pastornan, no un biaha, diferente biaha, Pa en bèrdat nos por haña un direkshon. Anto aki nos no ta papiando riba un partido polítiko kristian. No. Pasobra gobernashon ta pa tur, pa tur hende. Gobernashon mester tin representantenan pa en bèrdat guia e pais, sirbi e pueblo pa en bèrdat e pueblo por biba na drechi. Pero pastornan no a presentá ora a yama nan pa duna nan informashon i pa nan tambe hasi algu. Pero yama e pastornan sí pa bai marcha pa tambe mustra e poder ku nan tin ku nan tambe por pone hopi hende riba kaya, einan sí nan por, einan sí nan tei. Pero awor, pa nos por pone un pensamentu, pa nos pone un vishon, pa nos por kana riba dje, pa en bèrdat nos logra e bida na drechi pa kada ken, no no t'ei. Blo sinta den iglesia i papia den iglesia na lugá di bai pafó di iglesia pa haña e hendenan pa sirbi Dios. pa sirbi esun ku a krea nan. Na lugá di sinta den iglesia, mester duna e bon edukashon pa nan sa kiko nan propósito ta, pa e pueblo sa kiko su propósito ta. i kon e tin ku kana pa logra e felisidat i trankilidat, pas i hustisia ku e mester. Pastornan no ta tei pa yuda. Pastornan no a lanta nan bos pa mustra ku nos ta bayendo den mal den un direkshon kontrali na loke nos mester bai. I esei ta nos ta lamentá. Pero nos no a sinta ketu, nos sí a sigui kana. Pasobra nos mester di hende, sí, pero esunnan ku no ke kana pa logra un mihó porvenir, un mihó bienestar, nos no por hasi nada ku nan i laga nan pa nan kuenta. E otro parti ta kaminda nos a papia riba dje, ta e lidernan den nos komunidat. Nos a aserká lidernan den nos komunidat pa tambe forma un union bou di amor pa otro, kaminda nos mester tei pa otro, pa nos yuda otro, pa nos por koperá ku otro, pa nos por haña un mihó direkshon pa e pueblo aki. Pero lidernan den nos komunidat tambe a laga nos ta kaya. Lidernan den nos komunidat no a duna oido na e yamada ora nos a yama nan pa nos por papia. Partidonan polítiko tambe nos a aserká ku un pensamentu Anto e otro parti, e pensamentu ta pone un fundeshi di amor. Stop di bringa otro, stop di ta enemigo di otro. Pero ban forma un moketa, ban forma un union, un unidat pa nos tur yuda den e proseso pa yega na desishon pa nos por biba na drechi. Pero partidonan manera nos a mira a bringa otro, a bringa otro. Anto aki nos ta lamentá kon miedu a asotá tur e hendenan aki. Miedu pa pèrdè nan posishon, miedu pa pèrdè nan funshon. Pero no ta pèrdèmentu di funshon òf posishon ta konta aki. Ta konta, ta konta pa en bèrdat nos pone the right man on the right place, esei ta na promé lugá, anto si nos trata otro manera mester ta, nos no ta bai wak funshon, nos no ta bai wak posishon, pero nos ta bai wak ku huntu nos por edifiká e pais aki. Miedu a asotá tur hende. Nos a krea un divishon mas grandi den nos pueblo tor di bringa otro. I tur dia di nobo nos ta ripará e kosnan ei, nos ta mira e kosnan ei, nos ta tende e kosnan ei. Kon nos ta kalumniá kontra di otro, kon nos ta gaña riba otro, kon nos ta Pone otro dilanti garoshi kon nos ta kritiká otro sin sa ku ta bèrdat si òf nò. I tur e kosnan aki ta pone ku na lugá di nos uni, nos ta bai for di otro, nos ta distansiá nos mes for di otro. Pa kolmo, un covid, un covid a drenta Kaminda mas spantu, mas miedu a hinka den e hendenan pa bai bakuná, na lugá di duna e ehèmpelnan, na lugá di duna e siñansa, e edukashon kon nos por biba huntu usando e kosnan ku e Kreador a pone riba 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 nos suela pa nos por usa. Pasobra Vakunashon no ta yuda, ta bo sistema imun imun ta yuda. Si bo sistema imun ta bon, anto bo no mester tin miedu di nada. Pasobra e ora bo ta fuerte, e ora ei bo por bo por trotseer, bo por bai kontra tur kos ku bini, pasobra bo kurpa ta bon, bo kurpa ta fuerte. Pero no, Miedu a hinka den e pueblo. Miedu a hasi ku nos ta distansiá for di nos. I ora nos a wòrdu hinká den kas, ta bringamentu ku otro ta tin pasobra no ta tin un bon edukashon pa mustra kiko mester hasi ora bo ta den kas huntu. Pasobra nos tabata biba liber pafó di kas, hasiendo loke nos ke, kuantu ku nos ke, ki ora ku nos ke. Anto ora nos a haña nos mes den kas, kaminda en bèrdat nos mester forma un unidat, kaminda nos mester a traha riba e amor pa otro, den kas nos a bringa ku otro tambe. Asta den famia nos a haña nos komo enemigu di otro. Nos a haña nos mes ku promesanan durante e kampaña elektoral. Nos a haña nos ku promesanan. Loke ta tin no mester t'ei, mester bin kambio, mester bin kambio. I en bèrdat a vota pa e kambio por bini. Pero esaki, nada dje kosnan aki no a logra. I nos a atvertí, nos a papia riba e kosnan aki. Nos a bisa nos mester bai wak riba ken ta vota, kon ta vota i kon mester yega na listanan di partido pa en bèrdat bai e kampaña elektoral pa yega na gobernashon. Niun hende no ker a tende. Tur hende a kere un biaha mas ku ta nan so por hasi tur kos. Pero e ami, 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 manera mi amigu ta bisa mi tur ora, e ami, ami, ami mester muri. E mester muri, anto e nos mester prevalesé. E nos mester bira mas grandi. E ami no ta nada. Ora nos ta huntu, Nos por pone tur nos ideanan huntu i logra, logra saka lo mehor pa kada un di nos. Pero nos mester ta dispuesto pa yuda otro. Nos mester ta dispuesto pa kompartí ku otro. Nos mester ta dispuesto pa hasi pa e otro no kai desampará, pero tambe por biba na drechi. Anto ta esei ta e puntonan ku nos a papia riba dje tur siman durante e kuminsamentu di aña 2021, sin papia riba e añanan anterior ku nos a papia riba tur e kosnan aki. Anto e elekshon a yega. Elekshon a yega i manera semper mesun kos a tuma lugá manera tur semper a tuma lugá e añanan anterior. I manera nos ta trese den un mensahe for di 54 te ku dia djawe, E forma di goberná, e forma di trese medida, e forma di aktua no a kambia. Nos no a siña nada for di pasado. Nos no a siña kon nos tin ku kambia nos mentalidat i nos mente pa nos por progresá. No, nos a hasi mesun kos. Anto nos a mira ku despues di elekshon Tur e palabranan di kambio ku mester a bini no a tuma lugá. Nos a propagá kambio berdadero. Anto kambio berdadero ta nifiká en bèrdat kambia nos forma di pensa, kambia nos mentalidat, kambia nos mente. Anto ora nos kambia nos mente, nos mentalidat i nos forma di pensa, nos por mira kosnan mas grandi. Nos por think out of the box. Nos por hasi kosnan otro ku nos ta hasi ku nos ta hasiendo kada dia, kada aña. Pero nos gobernashon no a kambia. Ku tur e promesanan ku ta tin A resultá awor aki ku ta promesa falsu, pasobra nos no a mira niun kambio den loke ta sosodiendo. Nos aña nos a kore tras di Hulanda. Nos a yama e amigunan na Hulanda, nos a yama nan brave jongens, goeie jongens. Pero e brave jongennan ei mes a dal nos e kuchú den nos lomba. I a forsa nos, i a pone preshon riba nos. I ora un dje ministernan a papia riba preshon, mester a tapa su su boka, mester a baha su kabes, bati su kabes aden, pa no papia riba ku ta preshon. Pero ta preshon a pone ku nos tin koho, nos tin che, nos tin tur e medidanan riba nos lomba ketu bai. Nos a atvertí tur e kosnan aki. Nos haña nos mes ku un parlamento despues di elekshon, un parlamento ku a papia riba kambio. Pafó di parlamento a papia riba kiko mester sosodé, kon mester tuma kiko tur kos mester tuma lugá, kon koho mester wòrdu poné un banda, nos mester hasi nos mes kos. Ora nan a drenta den parlamento, nan a cambia di color, nan a cambia di mente, nan a cambia di tur cos. Lubidando loke nan a priminti e pueblo eifonan. Riba Facebook nan tabata papia ketu bai riba cambio. Dia cu nan a drenta den parlamento pa nan por a vota pa Coho no tei mas y otro cos na su luga, tur a chicken out, tur a cobardia, tur a bek. Anto acepta toch e coho cu nan a critica un par di luna prome. Anto unda nos ta bai di e forma aki? Con nos por confia politiconan? Con nos por confia gobernantenan di e forma aki? Anto despues di esei, medida, medida, medida riba nos lomba ketu bai, riba lomba di pueblo ketu bai. Ta asina ki bo ke goberná, ta asina ki bo ta sali na interes di bo pueblo, ta asina ki bo ta bo ta protehando bo pueblo òf òf Ta otro kos, otro dios bo tin ku sirbi. E dios ku ta hinka sèn den bo saku bo ta sirbi, anto nan mester wòrdu privilegiá, nan mester wòrdu benefisiá. Anto e pueblo ku a pone bo ei, bo ta pone un banda, bo ta bira lomba pa e pueblo un biaha mas. Nos gobernantenan, nos ministernan, Tur ta papia pa loko. I den e gobernashon aki te awe nos no a ripará un struktura. Nos no a mira un planifikashon. Nos no a mira un direkshon ku nos mester bai òf kon mester hiba nos pueblo den un direkshon kaminda nos mester por biba na drechi. Un gobernashon kaminda kada ken ta papia pa loko, kada ken ta papia loke nan da la gana. No ta nada planifiká, no ta nada strukturá. Anto ta esei ta un gobernashon. Pero, manera nan ta bisa, e pueblo ta haña un gobernashon ku e meresé. Un pueblo ta haña e gobernashon ku e meresé. I nos a papia riba e kambio berdadero. Nos a papia riba kiko mester sosodé. Nos a papia riba e plan pa pa Kòrsou. Un plan pa Kòrsou kaminda en bèrdat nos por uni forsa. En bèrdat nos mester sa kiko ta e nesesidatnan, kiko ta e dolónan den e pueblo. Pa en bèrdat Nos sa kon nos tin ku solushoná tur e nesesidatnan i e dolónan aki. Anto nos a papia riba nos mes por. Nos tin hopi talento, nos tin hopi kapasidat, nos tin hopi hende ku hopi bon pensamentu den e pueblo aki, pero nos ta laga nan tur un banda pa nos hasi nos kos. Anto einan nos ta papiando riba plan pa Kòrsou. Kaminda ora nos papia riba plan pa Kòrsou, ku henter pueblo ta haña e oportunidat pa haña e partisipashon den e proseso pa yega na e desishon kaminda nos tur por para tras di tur e desishonnan aki. Nos minister di Finanzas a cuminsa haci, pero el haci, e ta sa, e ta haciendo e cosnan no planifica. Aki, aki, tira aki, tira ya. Anto kere ku e ta logra e meta. Si nos no uni forsa, lo nos no por logra ningun meta. Si nos no bini huntu pa strukturá, planifiká e nashon aki, nos no ta logra nada bon nunka. I esei nos tabata papia riba dje tur biaha. Den kada un di nos programanan nos a papia riba tur e kosnan aki, pero nobody cares. Prensa! Prensa! Unda prensa a keda? Prensa ku mester duna informashon tambe ta kuminsá bati e gobernashon na lugá di yuda krea amor i union den nos den nos den nos den nos komunidat. Ta manera nos no ke pa esun otro, nos próhimo, bai dilanti. Ta ami, ami so mester bai dilanti, ke mi tin kunes ku esun otro? Pero nos ta lubidá ku nos ta wardadó di otro. Nos tin ku wak pa otro. Pasobra ora abo wak, bo lanta bo kurá pa e otro no mira den bo kurá. Anto bo no tin kunes ku e bo bisiña ta muri hamber. Dia ku nan bula den bo kurá, lo bo ke pa e bisiña ei mes atvertí bo òf hala bo atenshon kiko ta kiko ta pasando. Pero e ora ei ta lat. Anto e ora nos ta yora malai. Ta p'esei nos tin ku traha ku otro, koperá ku otro, yuda otro pa nos tur por bai dilanti. I no ami ami so bai dilanti, anto mi no tin kunes ku esun otro. Nos a papia riba nos mes por. Sí, nos mes por. Nos no mester fia sèn seke Hulanda, pasobra nos tin hopi, hopi sèn, hopi sèn sufisiente aki den e pueblo aki. Nos tin sufisiente sèn den e lugá aki ku nos no tin mester di fia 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 seke Hulanda. Nos no mester bai fia niun kaminda, pasobra Nos mester ta apto pa nos por hasiele. Anto kon nos por hasiele? Solamente si nos uni forsa. Anto, wak unda e sènnan ta pa nos por parti, kompartí ku otro pa nos por logra e mihó porvenir, e mihó bienestar pa kada un di nos. Desempleo a krese. Nos haña un transhesnan di koho. Pero ta ken a benefisiá for di e tranchesnan aki? E doño di trabou, esunnan ku tin kaba. Anto e trahador, nan a laga nan na kaya un biaha mas. Pasobra e doño di trabou tabata tuma e sèn, pero no parti òf no duna E trahadornan, nan mes tabata hasi uso di e sèn ku nan a haña. I nos sa, pasobra nos a trese diferente programa, nos a trese diferente punto riba e kosnan aki, kon hende ta wòrdu desampará, kon hende ta wòrdu poné un banda, kon hende no ta wòrdu yuda pa bai pa haña un trabou òf haña sierto sierto benefisio pa nan por sigui kana, pa nan sigui traha pa gana nan pan di kada dia. Anto tur e kosnan aki nos a señalá i nos a atvertí. Nos a atvertí. I asta den nos programanan nos a trese mensahenan ku nos a skibi den 2014, 2015, 2016. Kaminda nos a yama nan mensahenan profétiko. Pasobra tur e mensahenan ku nos a skibi e añanan anterior, nos por usa nan awe, pasobra nada no a kambia pa bon. Tur kos a keda meskos òf nos a bai atras. Nos enseñansa a bai atras, nos empleo a bai atras, nos finansas a bai atras, tur kos a bai atras. Anto on top of that a bini ku medida, tur tipo di medida riba nos, anto nos salario a keda mesun kos. Di manera nos ta bisa tur ora, ora bo bai supermerkado awor aki, Bo no por kumpra un bolo òf un ijskrim pa bo yunan ora nan hasi kos bon. Ta e kosnan nesesario so por kumpra pasobra e sèn ta yega pa e kosnan nesesario so. Anto e tuche, e e bolo òf e ijskrim pa e mucha nos no por saka pasobra nos no tin e sèn. Na e otro banda, nos ta bai fiesta sí. Maske nos no tin sèn, nos ta bai fiesta. I gobernantenan ta pone fiesta, aktividatnan. No ta wòri ku koho, no ta wòri ku covid, no ta wòri ku nada. Pone fiesta numa pa laga hendenan bai festehá. Anto e ora nos ta kòrda riba e dicho ku nan a trese dilanti, Geef het volk brood en spelen. Pero aki nos a ripará ku ta spelen so ta wòrdu duná. E brood no t'ei, pasobra sèn ta wòrdu kitá for di nos a base di medida. Pero nan ta laga nos bai fiesta, bai gosa. Anto no kòrda riba e nesesidat di e pueblo. Tur esakinan nos a papia i nos a atvertí, i den nos mensahenan nos a presentá tur e kosnan aki. Pero ora nos wak rònt di nos, nos ta mira ku niun hende no tin kunes ku nada. Nos ta sigui djòdja manera semper nos a hasi. Nos ta kritiká ketu bai na lugá di yuda otro. Anto awe nos ta yora malai. Awe nos ta lamentá. Mi ta spera. Manera Gilbert Espacio ta pone kinan, esaki ta nos último programa pa e aña aki, pero mi ke trese loke mi ta mirando akinan. Arroyo PG, danki pa bo sintonia. Gilbert Espacio ta bisa, if you can't meet them, you have to join them. Join a religion and make you make your voice or name heard. No, nos no mester yega na ningun religion. Niun religion no ta yuda nos. Ta loke tin den nos, manera nos a tresé dilanti siman pasá. E propósito ku nos a haña den nos, nos tin ku trata di sak'é. E soño ku nos a tin for di chikí, esei nos tin ku biba kuné i traha riba dje, aktua riba dje. Pasobra e religion no ta yuda nos ku nada, òf nan ta yuda nos pa dividí nos ketu bai. Na lugá di nos uni forsa pasobra ta un Dios tin. Anto esun Dios ei nos tur tin ku alabá. Pero no, nos a krea un divishon tambe den religionnan. Anto esei ta pone ku nos pueblo tambe ta wòrdu dividí na lugá di yuda otro den amor, den union. Gilbert Espacio tambe ta bisa pa goberná pais Kòrsou efektivamente mester eliminá e waslijst di listanan elektoral ku no tin niun kandidato kapas kapas pa goberná. Nos tin un pensamentu riba esei. Nos a traha un sistema polítiko struktural riba e asuntunan aki. Pero nos no ta divulgá e kosnan aki tanten ku abo komo pueblo no yega serka nos. Pa nos por papia riba e kosnan aki, pa nos mira e direkshon ku nos nos pueblo mester bai, e direkshon ku nos isla mester bai, pa nos tur por biba na drechi. I esei ta loke nos tin den nos anhelo. I esei nos a papia den e vishon ku nos a presentá. Kaminda nos mester tin, kaminda nos mester por traha ku otro den union pa nos por edifiká e pais aki. Anto poniendo òf trahando un lista, poniendo yen hende pa logra haña voto no ta konta. Nos mester pone hendenan ku tin amor pa e pueblo, ku tin, ku ta sali na interes di e pueblo, no pa esnun ku ta sali pa esun ku ta hinka sèn so den su saku. Anto ta esei nos ta hasiendo ketu bai. Un otro punto ku el a trese dilanti, e minister tin hopi ambishon, pero e falta struktura, su modus operandi. Rason mi ta duna bo. Rason mi ta duna bo Gilbert, pasobra nos no ta planifiká, nos no ta strukturá, nos no tin un direkshon pa nos kana. I kada ken ta kohe su direkshon. I si kada ken kohe su direkshon, nos ta nos ta bai for di otro, nos ta sigui kana den un mundu ta dualu. I nos no mag dualu den e tempu aki. Nos mester uni forsa. Nos mester bini huntu pa en bèrdat nos pone ideanan i pensamentunan huntu pa nos por logra un mihó pais, un bienestar i porvenir, no pa nos so ku ta awor aki na bida, pero tambe esunnan ku ta bin despues di nos, pa nan tambe por biba, pa nan tambe por kontinuá ku e loke nos a hasi pa nan. Pa nan por sigui pa esunnan ku ta bin despues di nan. I ta esei ta loke nos tin ku hasi den e vishon ku nos a pone. Frankie Lopez, danki pa bo sintonia. Ami ta bon. How do you do? Ami ta bon. Mi ta bendishoná. Thank you for all the interesting lectures of 2021 and wishing you all the best for the coming year. Love you bro. Danki Frankie. En berdad nos ta sigui persevera. Nos tin e pasenshi y nos a haña e pasenshi pa nos por logra. Y nos ta sigui papia. Nos ta sigui adverti. Y aki dos aña of asina cu nos tin e pueblo huntu ku nos den e direkshon ku nos mester kana pa en bèrdat nos por logra e benefisio, e interes, e protekshon, e hustisia, e pas, e amor ku nos mester, anto yora nos ta kohe tur hende Ku e gobernashon hasi tur kos manera mester ta pa nos por biba na drechi. Mi ta usando esei manera ta un un disko rayá, biba na drechi. Pero t'esei nos tin ku hasi. Biba na drechi nos por hasi solamente si nos tin amor pa otro. Biba na drechi nos por hasi solamente si nos ta uní bou di otro. Bibamentu na drechi Nos por hasi solamente si nos ta traha ku otro koperando ku otro i no ta warda riba otro pa hasi. Durante e aña aki tambe nos a trese e parti di ban traha dam warda awa. I aki nos ta papia riba ku e kunukeronan. Nos kunukeronan ta wardando riba gobièrnu pa haña awa. Papa Dios a manda awa pa nos. Nos kunukeronan ta warda pa gobièrnu traha dam pa e awa no bai. Anto nan por sigui warda, pasobra gobièrnu no ta trahando dam. Nos a ripará esei tòg? Awor, unda abo su perseveransia ta? Unda abo komo kunukero ta pa bo traha bo mes dam? Unda bo aktuashon ta? Dikon abo no ta aktua i traha un dam pa bo mes? Pakiko bo tin ku warda? Ban uni forsa kunukeronan. Ban uni forsa i pa nos hasi pa e pueblo aki por kome for di e plantashonnan ku abo komo kunukero a traha. Anto huntu nos por hasi esaki. Pero asina ku nos ta buska pa ami planta mi kosnan, pa ami bende mi kosnan, pa ami bira riku, anto e otro keda desampará, anto ora nos ta fout bezig. No ta esei ta e vishon ku nos mester hasi. Nos mester sòru pa otro. I naturalmente, ora nos ta huntu ku e plantashon, ku e loke nos a planta, Ora nos kosechá, nos tur por kosechá huntu. I nos tambe tin proyektonan, nos tambe tin pensamentu, nos tambe tin ideanan kon e kosnan aki por tuma lugá. Pero si nos no tin amor pa otro, si abo, si nos no por ta huntu ku otro pa traha ku otro, anto ora nos ta sigui Sigui den e abismo ku nos ta bayendo aden. Nos ta den un abismo ku nos ta bayendo abou. Nos ta degenerando. Nos a pèrdè moral. Nos a pèrdè moral i norma. Nos a pèrdè. Nos nos no nos reglanan no ta konta mas pa nos. Nos ta hasiendo loke nos ke. Na lugá di nos uni forsa pone nos mentenan huntu pa nos por logra. Si nos no hasi esaki, ai Kòrsou. Ai Kòrsou! Nos ta sigui papia. Nos ta sigui papia. Nos a papia tres aña kaba i nos ta sigui papia pa en bèrdat abo ku ta skucha, abo ku ta tende, habri bo orea i bin huntu ku nos kaminda nos huntu lo por forma i edifiká e pais aki. Tur djadumingu nos ta nos tabata na na Awakatiweg den un enkuentro. Kuantu di bosnan a yega? No ta un krítika. Kuantu di bosnan a yega? Pero nos tin e pasenshi. Nos tin pasenshi. Kuantu di bosnan a kompartí e programanan aki? Kuantu di bosnan a sigui papia òf a yama pa dialogá riba e puntonan ku a bini den e programa? Ta un krítika, pero un krítika konstruktivo, pasobra nos sa ku aki un par di dia tur ta kore bini pa sa kiko mester sosodé. Nos nos lo ta han nos brasa lo ta hanchu habrí pa boso ketu bai, pasobra nos sí no ta pèrdè speransa. Nos no ta pèrdè speransa pasobra nos ta sigui bai pasobra nos sa kiko nos ke. Anto ora nos wak e programanan, e aña aki nos a tin 47 programa. 47. Otro siman ta un ku nos lo no tei, anto kuater otro durante aña ku nos no por tabata tei, no pa nos falta, pero aki den e 47 programanan nos a demonstrá ku nos por ta konsistente, nos a demonstrá ku nos tin perseveransia, nos a demonstrá ku nos tin disiplina di tur djaweps anochi ta akinan pa abo. Nos a demonstrá ku nos tin un liña di pensamentu, un liña, un direkshon, un direkshon pa nos por logra e meta kaminda nos tur mester ta huntu pa nos por logra pa edifiká e pais aki. I riba esei nos tin ku traha. Riba esei nos pueblo mester kambia nos kambia nos mente i nos mentalidat. Pa en bèrdat nos ta disipliná, pa en bèrdat nos respetá òrdu i regla, pa en bèrdat nos kana den un pensamentu pa nos por logra un mihó bibá un bibá na drechi, un bienestar i un porvenir kaminda nos tur por disfrutá for di esaki. I ketu bai nos ta papia riba esaki i nos ta sigui papia. Nos number no ta será i nos no ta blòkia niun hende. Nos number ta sinku 27 83 56. I nos ta habrí pa kada hende ku yama. Pa kada persona ku yama nos t'ei pa nan. I mi tin ku divulgá aki ku nos tin un grupo ku tur siman ta reuniendo. I nos tin diferente proyekto pensá i un ku nos ta bezig kuné komo un un grupo piloto. Nos no pa nos no ta divulgá nada aworakí. Pero nos ta bai hasiele pa mustra ku nos mes por. Nos ta bai hasiele pa mustra ku por. Anto ora nos ta bai den e barionan pa mustra ku nos por. Abo por ta partisipe den e proyektonan aki. Abo. Basta bo ke, basta bo ta dispuesto i basta bo ta komprometé pa kambia bo mente, bo mentalidat i bo pensamentu pa edifiká, no pa abo so, pero pa bo famia, pa bo yunan, pa nan yunan. Anto e ora nos ta logra e pais ku nos mester. Aki mi ta lesa tòg number 35 di Kiratei, ku nos a skribi na 2000 òf ta diesinku òf ta diesseis. Anto mira kiko nos a skibi. Na aña 1954, Antianan Hulandes a yega na un statut pa regla asuntu riba su mes teritorio. Kiko a logra? Pleitamentu, bringamentu pa poder, divishon di pueblonan, gobernashonnan no sirbidó di pueblo. Na aña 2010, ku nos ta kohe gewoon e e partinan, e highlightnan, pasobra ta tur tempu e mesun kos ta sosodé. Na aña 2010, Kòrsou por a skohe pa bira un nashon. Kiko a logra? Pleitamentu, bringamentu pa poder, divishon di pueblo, korupshon, kriminalidat, degenerashon, gobernashon no sirbidó di pueblo, bringamentu pa no i sí. Na aña 2012, Kòrsou ta sigui deteriorá, yegando na destrukshon di su pueblo den edukashon sin amor, enseñansa no sinkronisá, finansas mal repartí, ekonomia pa stranhero, inhustisia den hustisia, gobernashon no sirbidó di pueblo. Huntu ku tur esaki, un pueblo ku pa miedu ta papia kritiká so, sin aktua. Ke kambio no ta koperá ku otro, no ta yuda otro, no ke bai dilanti, ta den duda, ta sinta wak pa otro hasi i a bira masochista. Ta biba den pasado i den su sirkunstansia, sin wak dilanti pa progresá di pa progreso di su mes, su yunan i yunan di su yunan. Un otro direkshon pa yega e kambio berdadero nos mester logra. Pa logra e kambio berdadero nos mester skohe pa un direkshon otro. Nos a kana dualu hop pa hopi aña den un direkshon. Nos ta sklamando awe ku e direkshon ta robes, mirando tur e fechorianan rondó di nos. Si abo, sí, abo, si abo no ke chambuká den lodo, abo tin ku hasi e kambio den bo mente i bo kurason i kuminsá stima Dios, stima bo mes pa por stima otro. Den amor pa otro so nos por kambia e situashon ku nos ta aden i logra tur kos for the better. Abo ku no ke tende òf mira ta skonde tras di religion i polítika. Religion? No! Nos ta kontra di religion. Ta un otro forma di biba nos mester. Polítika? No! Polítika partidista? No! Otro forma pa bira mihó, kaminda nos ta yuda otro, traha ku otro, koperá ku otro. Ningun, nunka ningun partido polítiko ni gobernashon a tribi di pone Dios dilanti pa ta sirbidó di pueblo i aktua den hustisia igual pa un i tur, kaminda amor i atenshon pa un i tur tabata prevalesé, ku un vishon pa hasi e kambionan nesesario na benefisio di e pueblo. Representantenan di pueblo semper a bira lomba pa pa e pueblo ku a skohe nan i pueblo sin konosementu i komprondementu semper kada biaha a bai tras di promesanan di fantasma ku tabata presentá i asta aseptando sèn. Tur esakinan tabata sosodé i ainda ta sosodé, sosodiendo. Nos mester para huntu, firme, banda di otro, skouder na skouder, bayendo dilanti pa vense tur maldat nos dilanti, siendo vensedó, papiando e mesun kos, perfektamente uní den e mesun mente i e mesun opinion. We have to clean up the mess to be clean and live clean. Mester pone un banda tur loke a bai promé ku ta malu, pa nos ta limpi i sin mancha ora nos drenta e direkshon otro, e rumbo nobo ku nos skohe. Transparensia, konfiabilidat, fieldat, honestidat, sinseridat, ku ta derivá for di amor pa otro ta e lema pa apliká den kada aktuashon i komportashon. Esei ta e mensahe ku nos ta. number 35 ku nos a traha riba dje na aña 2015, 2016. Kiko a kambia? Nada. Òf si, el a kambia pa nos bai abou, sigui bai abou i no bai ariba. I esei nos tin ku hasi pa nos por logra. Nos ke bai ariba. Pero tin sakrifisio mará na e baimentu ariba. Si bo ke subi trapi, bo mester tin e sakrifisio, hasi sakrifisio pa bo bai ariba, ariba, ariba te bo yega tòp. Pa nos logra un pais bon, bon informá, bon eduká, nos mester hasi sakrifisio pa logra. E atletanan, nos ta elogiá esunnan ku ta bai den Grandes Ligas òf esunnan ku ta den otro kamindanan den eksterior. Pero a base di nan sakrifisio nan a logra esaki. A base di nan disiplina nan a logra esaki. I ta esei nos pueblo kompleto mester tin. Ta p'esei nos tin ku kambia nos mente, nos mentalidat i nos forma di pensa. Awe ta nos ultimo programa pa 2021, pero nos ta bini bek pa nos por sigui papia, forma i ku formashon i edukashon pa nos por logra un mihó porvenir. Pero nos por hasiel solamente si abo ta dispuesto pa kana ku nos. Fe, speransa, nos tin ku papia riba dje kon ku bai bin. Mi ta kere nos tin mester di bai e break. No bai e break, pasobra nos ta perde tempu e ora ei. Pero bo por ponel asi, fe, speransa. Fe, speransa ku ta nifiká pa nos awe lanta. Transformá pa nos logra e viktoria. Esei ta e speransa, i nos no mag pèrdè speransa si nos ke logra. Pasobra si bo pèrdè speransa i fe, bo no ta logra nada. I aki nos ta papiando atrobe lanta. Nos tin ku lanta, nos tin ku bini huntu, nos ta for, nos tin ku forma un unidat. Nos mester sa kiko nos tin na otro. Nos mester por konfia otro. Nos mester por hasi e kosnan ku nos mester hasi a base di e propósito ku nos tin den nos pa nos por logra. Anto ora ei nos ta transformando nos mes pa en bèrdat nos por kanta viktoria. Pero si nos no lanta, si nos no transformá nos mes, si nos no sa kiko nos ta, anto nunka nos lo no ta e vensedó, nunka lo nos no konosé viktoria. Ta p'esei e palabra ta na abo. E palabra ta na abo, pa abo lanta. Pa abo yama nos. Nos ta kuminsá ku e number di mi, despues nos ta haña otro number. Pero sinku 27 83 56, sinku dos shete ocho tres sinku seis. Yama! Anto nos ta papia, nos por sigui papia. Pa nos no ta importá dianan di fiesta. Dianan di fiesta pa nos no ta konta. Kada dia di nobo nos ta lanta ku un fervor, ku un pashon pa nos por sigui hasi e loke nos a bin pa hasi. I ta esei, p'esei nos ta aki. Ta p'esei nos a transformá nos mes den e fe i speransa ku nos tin pa nos por ta viktorioso. Anto dor di esei e mensahe ku nos a pone na radio pa e dianan aki. Kaminda nos ta papia riba tur dia nos mester tin amor pa otro pa nos biba den pas ku otro. Pa nos selebrá pas ku otro, nos mester duna amor na otro. Pasa e dianan aki reflekshonando riba ban transformá Kòrsou den un nashon di pas, harmonia i amor positivo den goso i alegria. E felis un felis òf felis dianan di fiesta. ta e reflekshon di Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Esei ta e mensahe ku nos a pone na Delta. I esei ta pasando tur e dianan aki, meimei di tur e otro otro mensahenan ku ta koriendo. Pero oho, hopi di nan ta trese nan mensahenan awor aki i ora aña bòltu nan a kai den e mesun pensamentu, e mesun kos ku nan tabata hasi den 2021. Ta p'esei nos ta papiando riba ban transformá Kòrsou. Abo, ami, nos huntu por transformá Kòrsou solamente si nos ke, solamente si nos ta dispuesto i solamente si nos ta komprometé nos mes pa nos por hasi e kambionan, hasi e transformashon ku mester pa nos por logra un komunidat, un pueblo, un pais, un nashon ku yama Kòrsou. Esei nos ta bai p'e i nos ta sigui traha pa abo, pa nos por kana den e mesun trein pa nos por logra e benefisio, e bienestar, e porvenir pa nos i nos esunnan ku ta bin nos tras. E nobo generashon ta en marcha. Pasa dushi dianan di fiesta, esunnan ku ta selebrá fiesta i tambe pa 2022 ku tambe ku nos no ta mira pero tur hende ta papiando riba un otro aña, un otro aña, pero ta e mesun dianan ta konta. Pero nos ta bisa 2021 a bai asina, 2022 ta bai mihó. Solamente si nos ke, si nos ta dispuesto, si nos ta komprometé nos mes. I esei ta deseo ku nos tin pa abo. Pa nos bai mihó, ban forma un union, ban forma un unidat, ban forma otro den amor pa otro. Te e otro programa ku nos lo tei bèk i ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Nos ta na bosnan òrdu, no ta importá dianan di fiesta, nos lo tei ora bosnan yama nos, pa nos te ora abo yama nos, pa nos por ta seka bo. Chao chao. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527-8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki.